Esa estructura es un arte hecho por un artista local y representa las olas del mar. Tienen una altura de 15 metros. Esa es la estructura de torre que sostiene el teleférico que une el barrio del Cerro Montjuïc con Señores pasajeros, el barrio bienvenidos a Timar. Los elementos de Barceloneta están señalizados debidamente en su ubicación, así como los puntos de reunión. Los menores deberán ir acompañados de un adulto en todo momento. Les recordamos que está prohibido fumar en todo el parque. Para más información, consulte nuestra actividad. Gracias por su atención. Atrás de este edificio está el acuario, donde se pueden ver desde rayas, tiburones, que no lo visité porque ya en Lisboa ya he visto algo similar.